por una intensa sensación, habitualmente desagradable, provocada por la percepción, un peligro real o supuesto, presente, futuro o incluso pasado. Lo que digo recibo. Temer es creer en algo que va a suceder. Así como usamos la palabra fe para expresar creencia en algo bueno, así también usamos el temor para expresar creencia en algo malo. Mateo 14:22-31. Y él dijo, ven. Y descendió Pedro a la barca. Andaba sobre las aguas para ir a Jesús, pero al ver el fuerte viento tuvo miedo y comenzando a hundirse, dio voces diciendo, Señor, sálvame. Al momento Jesús extendió la mano hacia él y le dijo, hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? Nada hay que temer. Se ha descubierto que el miedo es la causa principal de los ataques cardíacos fatales. Ejemplo, las personas que se ahogan muy a menudo no se les encuentra agua en los pulmones, mueren porque se les paraliza el corazón del susto. Dios no nos ha dado el espíritu de miedo, sino de la fuerza, del amor y de la bendición. La fe es la victoria de Dios. Mientras yo permanecía en Dios, no necesitaba temer. Apocalipsis 21:8. Pero los cobardes, los incrédulos, los abominables, los asesinos, los que cometen inmoralidades sexuales, los que practican artes mágicas, los idólatras y todos los mentirosos recibirán como herencia el lago de fuego y azufre. Esta es la segunda muerte. Ninguno de nosotros tiene sentimiento de miedo, pero en nuestro Señor Jesucristo encontraremos el apaciguamiento de nuestros temores cuando nos arrepentimos a nosotros mismos. Dios es más grande que nuestros temores, y cuanto más le amemos y más ejercemos de Él y más de Él le hablemos, menos será nuestro miedo. ¿De dónde nos viene el espíritu del miedo? ¿Quién es el que contradice a Dios? Solo puede haber una respuesta. El diablo, mientras que el diablo nos prohibió repetir aquellas palabras de Isaías 41:10. Así que no temas porque yo estoy contigo, no te angusties porque yo soy tu Dios. Te fortaleceré y te ayudaré, te sostendré con mi diestra victoriosa. Primera de Juan 4:18. En el amor no hay temor, sino que el perfecto amor echa fuera temor, porque el temor lleva en sí castigo, de donde el que teme no ha sido perfecto